Om Swaha, Om Maha, Om Janaha, Om Tapaha, Om Satyam, Om Tat Savitur Varenyam, Bhargo Devasya Dhimahi, Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Apo Jyotirasomritam Brahma Bhurbhuvah Suvah Om. Om Shanti, Shanti, Shanti. మీకు సప్రేమ నమస్కారం. आप सभी को प्यार भरा नमस्कार. Zordi nou vinn devan ou pou nou kontigne nou Vivaha Samskaram, Vivaha Sanskar. Kouma nou ti pe koze lafwa pase, dernie fwa ki nou ti zwenn, dan seremoni maryaz, ki bann item ena, kouma sa li deroule. Nou pe kontigne. Zordi, nou pou dir, nou'nn ariv enn plas kot apel li Shila Rohanam. Shila isi ve dir ros. Mama nouvel marye, li pran enn ti ros, li met li kot lipie so tifi nouvel marye, li dir poz so lipie lor la. Dordinèrman, zot poz zot pous, ouswa poz so lipie bien lor la. Li kraz li avek so lipie. Ena enn mantra lir isi. Purohit lir sa mantra la. Li sinbolik, li poz so lipie lor enn ros. An dot mo, ve dir, dan lavi enn dimoun, ena tou kalite problem. Problem pa manke. Kouma dir Morisien, souk douk, maler, boner, soufrans, maladi. Koumsa, konbien kalite soufrans, konbien kalite maladi, konbien kalite problem ena. Me twa, mo tifi, to res ferm. Parey kouma enn ros, parey kouma enn montagn. Sa ti ros la, li sinboliz montagn. Kanmem konbien siklonn vini, sounami vini, tranblemandeter vini. Me montagn la, li res debout, li res ferm. Koumsamem, mo tifi, kanmem konbien soufrans, konbien problem, difikilte vinn dan to lavi, to res ferm, parey kouma sa ros la, parey kouma sa montagn la. Sa so signifikasion. E zis apre, li kontigne, nouvo marye, nouvel marye, zot fer Agni Devta, so parikrama, so pradakshina. Zot fer letour dife, kouma dir koze Morisien. Avan koul pe alime. Zot fer letour dife. Dordinèrman fer kat letour. Kat letour. Trwa letour, nouvel marye, premie, limem ki al devan, devan, e nouvo marye mars deryer li. Letan li fini fer so trwa, katriem, nouvo marye al devan e nouvel marye, li vinn deryer nouvo marye, li marse. Me zot tou, toulede, zot fer kat letour. Sa kat letour la, premie, kouma mo'nn dir ou, trwa letour, nouvo marye e nouvel marye fer trwa letour, limem devan, devan. E katriem, nouvo marye. Samem apel Purusharth. dharma, artha, kama, moksha. Dapre dharma, dapre dharma, ou servi ou artha. E dapre ou artha, definitivman, kama, dharma, artha, dharma ek artha ansam, kama. E dapre tou le trwa, dharma, artha, kama, lerla ou gagn ou moksha. Dharma vedir laverite, ladrwatir, lazistis. Dapre ladrwatir, laverite, lazistis, ou bizin ramas ou larzan, ou rises, ou dibien. E dapre dharma, ou servi ou larzan e li bizin dapre dharma ki ou pe itiliz ou larzan, ou prosperite. E sa larzan, sa prosperite la, ou itiliz li pou dezir, e enn dezir ki li dapre dharma, dapre lazistis, laverite, ladrwatir. E kan ou swiv tousala, definitivman, gras dharma, artha, kama, ou pou gagn moksha, ou liberasion. Alor sa trwa la, premie nouvel marye pe ale, e li pe dir, vwala, dapre dharma, nou pou ramas nou larzan, nou prosperite, e letan nou gagn nou larzan, nou prosperite, nou pou itiliz li pou nou bezwin, pou tou nou bezwin. Lerla katriem, nouvo marye dir, me definitivman, lerla nou viv dapre nou dharma, e finalman nou pou gagn nou moksha, nou liberasion. Zoli signifikasion la. Alor, akoz sa, sa kat letour la fer? Ena sertenn personn dir trwa letour. Non. Trwa letour pe fer, me apre 2, 3 minit, katriem letour osi fer. Total, kat letour. Mintnan, ena enn zafer bien, bien inportan. Zis apre sa, ena enn mo ki apel Saptapadi. Sapta vedir set, padi vedir pa. Met set pa ansam. Taler la zot ti fer letour dife, letour Hawan Kund, dife ki pe alime dan Hawan Kund, inn fer so kat letour, lerla zot deboute. Zot debout dan nordwes. Zot debout dan nordwes, ouswa dan lwes, e mintnan, zot toulede kot a kot, zot deboute, e zot marse pou al north-east ouswa east, les, kote soley leve. E toulede debout kot a kot. Premie pa zot mete, deziem pa, trwaziem pa, li ale ziska set pa. E zot bizin met li ansam. Zot lipie bizin lev ansam. Parey kouma dan enn lexersis, dan enn drill zot fer. Lipie pe leve ansam, e seki zoli, a sak fwa, letan fer, kouma dir, pe koumans premie pa. Get premie pa, kouma mete, pe dir, Om Ishe Ekapadi Bhava. Premie pa, vwala, nou pe mete. E premie pa kan nou pe mete, nouvo marye pe dir, get sa, sa premie pa ki to pe mars ansam avek mwa la, o nouvel marye, to pe mars ar mwa. Par lagras Mahavishnu, Mahavishnu beni twa pou realiz tou seki to anvi dan lavi ansam ar mwa. Par lagras Mahavishnu, par lagras Bondie, to pou realiz tou avek benediksion Bondie, Mahavishnu. Alor, sa premie pa. Lerla, zot met deziem pa. Deziem pa, Nouvo marye kontigne dir, par lagras Bondie Vishnu, Narayana, Vishnu. To gagn lafors, to gagn lenerzi. Bondie Vishnu donn twa boukou lafors, boukou lenerzi. Trwaziem pa, letan marse, met trwaziem pa, nouvo marye kontigne dir, nou toulede nou pe mars ansam, be mo pou dir twa, par lagras Bondie, to gagn kouraz, to gagn pasians, kan to pou obzerv to karem, to vratam, kanmem ki moman difisil, Bondie Vishnu donn twa boukou pasians, donn twa boukou kouraz. E mo osi mo ansam ar twa. Nou ansam. Katriem pa, letan pe mete, nouvo marye kontigne pe dir avek nouvel marye, to kone, sa katriem pa ki nou pe mete ansam, par lagras Mahavishnu, to gagn boukou anandam ansam avek mwa. Mo osi mo pou gagn anandam avek to lakonpagnman. Donk, Bondie Mahavishnu pou donn nou sa boner, prosperite, lazwa, lagete, e nou marse ansam. Sinkiem pa. Letan zot met sinkiem pa, nouvo marye kontigne dir, par lagras Bondie Mahavishnu, to vinn for fizikman, e to bann sans tou vinn for. Bien, par lagras Mahavishnu. Met siziem pa. Letan met siziem pa, nouvo marye kontigne dir, get sa, nou pe mars ansam, nou pe met nou pa, nou pe lev nou lipie ansam. Sa siziem pa ki nou pe mete la, kanmem ki sezon vini. Me, par lagras Mahavishnu, li pa pou kapav deranz twa ditou. Kanmem liver vini, koumdi, kanmem lete vini, kanmem ki sezon pou vini. Me selman, Bondie Mahavishnu donn twa boukou kouraz, pou donn twa boukou pasians, e nou ansam. Tou sa bann sezon la, li vinn dan nou faver. Pa trakase. Setiem pa, sa mem dernie pa la, sa mem ki apel Saptapadi la. Setiem pa, bien zoli la, ekout li. Get ki nouvo marye dir. Om Sakha Saptapadi Bhava. Sakha. Apartir zordi, nou marse ansam. Apartir zordi, nou toulede, nou vinn kamarad. Kamarad intim. Nou vinn bon kamarad. E nou pou partaz nou boner. Kanmem maler osi vini, nou partaz li ansam. Parski apartir zordi, nou vinn de bon kamarad. Li pa fini la. Sakha Yau Saptapada Babhuva. Nou met set pa ansam. Touzour, nou pou mars ansam mem partou. Partou. E par lagras Bondie, nou res ansam, nou marse ansam, e nou fini vinn bon kamarad. Aster nou enn bon kamarad. Get sa, hein? Seki zoli la, zot pe marye, nouvo marye, nouvel marye. Mo'nn deza dir, mo'nn deza tann boukou Morisien, kan kikenn inn dir, sa bann la de kamarad sa. Me non, kot zot kamarad? Zot mari e fam. Kamarad, kamarad deor, par isi, par la. Non. Isi, fasil trouve ki nou liv sakre, nou Ved. Nou Ved. Samem baz pou Hinduism, baz pou Lindouism, baz pou nou Hindu dharma, Vedic Sanatan dharma. Li dir ou, pati patni, bharya bharta, zot kamarad. Sa bann lezot la, bann lezot la osi zot kamarad. Selman zot kamarad apre. Me vre kamarad intim, vre kamarad close net, pati patni, mari e fam. Si vreman toulede konpran sa valer la, toulede konpran ki nou vreman nou de bon kamarad intim, vreman ena enn gran boner, enn gran lazwa, enn gran kontantman pou regne ant mari e fam. Parski gete, dan lavi, nou kone, kan nou kamarad ar kikenn, li pa pou ezite pou kasiet so bann problem. Enn bon kamarad, li pou al dir so problem avek enn bon kamarad mem. Avek bann ordiner, ordiner, li pa pou dir. Be koumsa mem, kan mari e fam zot bon kamarad intim, close net, definitivman, personn pa pou kasiet nanye. E pa gagn drwa kasiet. Tou zafer li bizin dan sa transparans la. Pena nanye pou kasiet. E nou remarke, kan kasiet kiksoz, lerla mem ki zot pa pati e patni, zot pa mari e fam, e problem la leve. Enn lexanp. Misie la pe al deor. Be ki ena pou dir so bonnfam? To kone mo pe al enn ti kou Porlwi. Get sa, mo pe al enn ti kou laboutik, mo vini la. Ouswa mo pe al zwenn entel, mo pe vini la. Ki li koute? Ouswa madam la, inn anvi al aste kiksoz, petet li pe al laboutik, li ena pou vwayaze al sertenn plas, li vini. Me ki ena pou li dir sa so bonom, mo pe ale, kanmem so bonom pa la. Me li gagn drwa telefonn li osi, dir li. Aster, tou dimoun ena portab. Me sa zafer, nanye pa bizin kasiet sa. Kanmem, ki ou gagne? Ki pe arive? Kan ena sa fransiz, sa lamitie la, akoz sa inn dir ou sakha. Sakha, kamarad, bon kamarad. Si ena sa kalite panse la, definitivman, apre maryaz, vreman, paradi isi mem. Kot nou pe al rod paradi? Paradi dan lesiel, kelkepar, wi, kapav ena li osi, sa nou pa inn trouve. Me isi, vreman, nou dan paradi. Sa mari e fam la, zot pou dan paradi, zot pou viv bien, bien ere, zot pou erez. Vwala pou zordi. E nou pou kontigne li lindi prosin. Lindi prosin, le 21, e apartir 5 er dan lapremidi. Vini, nou va